Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Tengah hari kan hari? Tengah hari lah. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. So hari ini kita ada satu perkongsian Wiba. Masalah dia Wiba ni bila dia tekan brake, kalau ditekan mengejut, makan brake-nya. Tapi bila ditekan manja-manja, tekan pelan-pelan, lama-lama ke lantai dia. Ya, lama-lama pergi lantai itu brake kaki itu. So bila kita melihat pada masalah ini, yang kita kena paham komponen brake yang terlibat. Yang pertama sekali kita kena ingat, setiap kali kita brake kereta tu dia ada satu komponen yang bekerja sama semua komponen-komponen tadi untuk memberhentikan kendaraan. So brake ini berfungsi untuk memberhentikan dan memperlahankan kendaraan. Jadi apakah komponen-komponen yang terlibat dalam isu ini? Sebelum saya kaitkan dengan masalah tadi, kita kena cek bahagian pertama, brake master pump. Yang mana satu brake master pump sini? Jom kita tengok. Ini brake master pump. Brake master pump itu bersambung dengan kaki di dalam. Kaki di dalam bila kita tekan, ya. Bila kita tekan, sini kameramen. Ini bersambung dengan brake master pump. So isunya sekarang bila kita tekan mengejut begini dia kuat, tapi bila orang tu selang-selang pelan-pelan lama-lama dia turun. Lama-lama dia turun. Kita tekan pelan-pelan dia turun. Dia macam begitulah. Kita tekan mengejut begini dia kuat, tapi bila kita tekan pelan-pelan begini, dia turun. So apakah masalah dia ni? Kita tekan begini pelan-pelan dia turun ni. Nampak? Tapi kalau bila kita tekan mengejut, kuat. Tapi bila kita tekan slow macam ni, nampak kaki saya? Dia turun. So kita buat begini. Okey, apakah masalah dia? Yang pertama sekali kita kena ingat, brake master pump ini adalah dia punya ketua lah, dari dia punya main dia untuk memberhentikan kendaraan. Komponen pertama brake master pump. Yang kedua kita mau cek juga bila menghadapi masalah brake ini, kita mau tengok ada leaking ke tidak. So kawasan-kawasan leaking termasuklah brake master pump itu sendiri, valve body pump, valve body pump untuk Viva di belakang. Body pump valve. Coba tengok kameramen belakang sini. Ni belakang nampak ni? Begitu. Kita mau tengok ada leaking ke tidak ni. Ni kasih bagi flash sedikit. Ni lampu dia bagi dia on. Kasih on dia. Ni valve, ni valve. Okey, dia masuk daripada minyak ni brake ini depan, ini belakang, ini brake belakang. Belakang yang ini sorry ini belakang, yang ini depan. So sampai kepada body valve ni, valve pump ni, valve body pump ni yang belakang ni, ataupun senang tengok yang inilah. Macam ni lah. Ini valve body pump dia duduk sini. Ini untuk kereta Wira ya. Tapi untuk Viva punya dia terletak di belakang mini full intake. Kita cek dulu kalau dia ada leaking. Okey, kameramen tengok betul-betul sana, sebab banyak orang tidak tahu di manakah body valve pump dia. Body valve pump ni di belakang. Boleh juga nampak daripada sana barangkali. Nampak ya? Yang ini ya. Ni. Kita tengok tu ada sumbat ke tidak. Yang kedua, komponen ketiga, selain brake master pump, body valve pump, kita kena paham juga piston pump sini. Coba kita tengok brake depan ada leaking ke tidak. Ada leaking ke tidak, kita tengok sini. Kalau tidak ada basah, maknanya tidak leaking. Yang keempat, brake pump. Brake pump ni duduk di belakang. Brake pump dia duduk di belakang. Ini di sini, di tayar ni. Coba ambil brake pump satu yang rosak. Okey, brake pump yang rosak bagi satu, yang kecil tadi. Okey, untuk kita mengetahui masalah dia sekarang ini, bila kita tekan brake dia pandai turun, tapi bila kita tekan mengejut dia tidak turun. Langkah penjimatan yang sebenarnya kita buang angin dulu dan bleeding dulu lah. Kita buang angin dulu. Lepas tu kita kita buang angin dulu lah dengan tukar minyak. Kalau dia masih juga, maknanya okey. Benda tu kena cek lagi satu kali. Mungkin brake master pump pun boleh terjadi. Sebab biasanya case begini, biasanya brake master pump lah. Sekiranya kita sudah kita sudah buang angin, sudah tukar minyak, masih juga begitu dan juga tidak ada leaking, biasanya memang brake master pump. Okey, ini brake pump ini brake pump, dia duduk di belakang dalam tayar ni. So kerja mekanik ni kita nak pastikan dulu ada leaking ke tidak leaking. Sebab brake pad brake pump ni tidak akan berfungsi dengan baik sekiranya ada leaking di kawasan sinilah. Getah ni. Macam ni. Dia macam ni. Kalau kita tengok ini sekarang ni karat ya. Karat dah. Ini karat dia daripada
kereta ni lah, kereta Wira punya ni. Tapi kita mau bagi tahu apa itu brake pump, dia duduk di dalam sini. So kita mau pastikan kenapa isunya bila kita tekan pelan-pelan dia pandai turun. Kita kena pasti dulu sama ada leaking ataupun tidak. Jadi macam mana mau tahu leaking? Kena tengoklah di bawah tayar ni ada leaking ke tidak. Coba kameramen kita tengok ya. Kameramen kita tengok bawah ada leaking ke tidak ya. Kita tengok. Macam ini bukan leaking ya. Ini kita sudah buang angin. Kita sudah bleeding. Dia tiada leaking juga. Dia itu tempat nipple tu kita sudah buang. Sebelah sana pun kita sudah buang. Sudah buang angin. 4 tayar. Tapi still juga dia begitu. Dan tidak ada leaking. Memang masalah dia brake master pump. Okey, contoh sekarang ini kita sudah buang angin, bleeding. Kita tengok, kita tekan mengejut dia kuat. Tapi bila kita tekan slow-slow, setelah kita buang angin, setelah kita tukar minyak, still dia masih juga. Dia biasa masalah di brake master pump. Tapi ini kita sudah buang angin, kita masih ini. Kalau dia okey, syukur. Tapi kalau kita sudah buang angin, buang minyak, tukar minyak, dia masih juga. Mananya brake master pump kena gantilah. Okey. So sekarang ini kita tengok macam mana cara bleeding sementara kereta ni berada di sini. Kita tengok macam mana satu orang pemain boleh tolong ya. Ini setelah kita bleeding. Kalau kita bleeding dia selesai, ini minyak 4 tayar itulah. Jadi kalau kita bleeding kereta, ya kita bleeding. Okey, kita pastikan minyak yang masuk ni jernih. Kameramen sini tengok. Jernih. Masuk macam ni. Dan dia keluar pun mesti sama dengan gini. Kalau dia masih lagi color dia macam ni, teruskan pump lah. So ini cara kita pump. Keluarkan minyak, dia caranya macam ni. Satu orang pump, biar aku buka. Okey, sekarang kita tengok cara kita bleeding. Ini kita telah bleeding. Ini kita dami-dami sajalah untuk memudahkan. Coba satu orang kameramen tengok nipple sini. Ini size 8. Okey, kita tengok ya. Pump pelan-pelan. Kita tengok minyak ni bersih ke tidak. Okey, boleh pump. Kita sudah pump Boleh pump. Okey, tengok nampak jernih pelan-pelan kameramen. Okey, kita nampak perbezaan dia jernih sudah. Nampak beza dia? Pump. Okey, stop dulu. Okey, apabila kita bleeding, minyak sudah sampai ke tahap yang jernih seperti mana asal dia. Jangan lupa kita tambah minyak. Macam ini kita dah pump. Mungkin 5 kali kita pump, tambah lagi minyak lah. Jangan dipump terus, takut masuk angin dalam brake master pump. Kita masuk sini minyak. Masuk. Lepas tu kita pump. Setelah dia jernih, ini kita dah keluarkannya. Ini yang terakhir sudahlah, habis sudah. Setelah dia sudah jernih begini, kita akan finalize untuk bleeding buang angin. Okey, arahan dia, caranya macam ni. Kita ketatkan dulu. Lepas tu kita satu orang akan bagi arahan untuk pump dulu. Setelah jernih Setelah jernih kita pump dulu. Okey, pump. Pump dulu. Okey, tengok satu orang akan pump. Sekiranya daya semburan tu kuat, maknanya cantik sudahlah, tidak masuk angin sudahlah. Okey, tahan dia. Okey, dia tahan saja, terus kita buka. Terus buka macam ni. Okey, lepas tu kita akan ketatkan semula. Alright, kita ketatkan sudah. Okeylah, selesai sudah. Coba tengok brake dia okey ke tidak. Okey. Jadi itu cara kita bleeding 4 tayar. Kita kasih contoh dia untuk 1 tayar saja, sebab 3 tayar pun lebih kurang sama. Cuma apa isunya yang kita mau bincangkan di sini, sekiranya menghadapi masalah begini, coba try bleeding dan buang angin dahulu sebelum kita ganti brake master pump. Kita brake master pump dia punya harga boleh tahan juga. Ya, sebab itu kita ambil langkah penjimatan. Langkah awal yaitu kita try buang angin dan juga bleeding dengan syarat tidak ada leaking lah. Jadi untuk mengenal pasti leaking tu ada 4 tempat yang kita kena cek. Yang pertama, brake master pump itu sendiri. Ya, contoh yang ini. Jangan sampai seperti inilah. Okey, jangan sampai macam seperti ini. Okey? Contoh inilah. Okey, contoh begini. Ini kita nampak sekiranya dia leaking, brake master pump leaking, minyak akan kurang tau. Jadi kita tengok di sini booster pun basah. Jadi kita akan bahas nanti untuk video lain apakah fungsi-fungsi komponen ini semua yang saya gambar. Cuma saya nak kaitkan di sini, apabila kita nak bleeding ataupun buang angin, pastikan tidak ada leaking dahulu. Jadi jangan ada leaking di brake master pump, jangan ada leaking di valve body pump, jangan ada leaking di pipe, jangan ada leaking di kawasan brake pump.
Setelah komponen ini tiada juga leaking, kita try buat langkah penjimatan dahulu, yaitu kita try buat bleeding dulu. Kita try dulu buang angin. Kalau masalah itu boleh selesai, insyaAllah tak payahlah tukar brake master pump. Jangan asal brake nak makan saja terus tukar brake master pump. Buat dulu langkah penjimatan lah. Tetapi biasanya case begini, bila kita tekan mengejut, lepas tu terus pergi lantai, memang ada kaitan dengan brake master pump. Tetapi kadang-kadang kalau ada angin pun, ada leaking pun boleh terjadi seperti itu. Tetapi kita cek ini biba, tiada juga leaking. So kita tengok hanya minyak saja yang kotor. Dan masa kita buka nipple di sini tadi, dia ada nipple nut ni. Masa kita buka ni, sekejap kita buka ni hose. Masa kita buka yang ini hose, ini bila kita buka ini nipple size 8 ni, ada keluar bui-bui di sini. Mananya ada angin. Ada bui-bui di sini. Macam ini cewek sekarang satu orang pump, kita contoh lah. Kalau angin dah tak ada di dalam. Okey, pump. Ini contoh lah macam mana kita tengok angin ada ke tiada. Okey. Pump satu orang. Okey, 5 kali pump, stop, tahan. Okey, kita tengok daya pancitan dia. Kalau dia kuat begitu, maknanya tiada angin sudah. Okey, clear ya. Jadi ini menunjukkan angin tidak ada di dalam. Tetapi sekiranya kita sudah bleeding, kita sudah tukar minyak apa semua, kita sudah buang angin 4 tayar, tiada juga leaking, masih juga itu sampai ke bawah juga, itu maknanya masalah brake master pump, kena gantilah. Jadi itu langkah-langkah sebelum kita mengganti brake master pump. Sebab brake master pump ni kalau dia rusak, dia daya pancitan tadi itu tidak kuat masa kita buang angin. Jadi walaupun kita brake master pump bagus, walaupun tidak ada leaking, tetapi ada bubble, ada angin di dalam sistem piping brake, cengkaman brake pun tidak kuat. Jadi langkah awalnya ialah kita kena pasti dulu komponen-komponen yang terlibat dalam sistem brake. Saya ulang sekali lagi untuk lebih jelas. Yang pertama, pastikan tidak ada leaking dulu. Leaking ini di mana mau cek? Brake master pump, pastikan tidak ada leaking. Brake master pump ni jangan ada basah di kawasan sini. Tetapi ingat, kadang-kadang tiada basah, tetapi ada minyak tu masuk di dalam booster ni. Dalam booster ni kita tidak nampak leaking, tapi customer datang mengadu pandai kurang ini minyak. Tengok di tayar 4 biji tiada leaking, di pipe tiada leaking, tapi customer asal tambah minyak tetap juga kurang. Brake pad masih tebal. Jadi di manakah perginya minyak itu? Biasanya leaking di brake master pump, tapi masuk di dalam booster, dia masuk di dalam sini. Ini contoh kereta Wira yang kita kongsi. Nampak minyak basah? Bila booster ni dia tekan begini, minyak tu masuk di dalam tong sini, dia penuh minyak dalam sini. Jadi kita mengetahui dia macam mana. Untuk case biba ini tidak ada kurang, cuma dia kita tekan brake slow, dia pandai masuk. Tapi bila kita tekan mengejut, tidak pula pandai. Jadi itu masalah lebih kepada buang angin saja. Tapi kita alang-alang buang angin, kita terus kita terus bleeding dia, buang angin dan buang karat-karat, dan seterusnya kita masukkan minyak baru. InsyaAllah selesailah masalah itu. Dengan syarat untuk kita buang angin dan bleeding ini dengan syarat jangan ada leaking. Leaking itu terdapat di beberapa komponen, yaitu brake master pump, valve body pump, brake pump, dan piston pump di depan ni. Jangan ada leaking, baru kalau kita boleh bleeding. Kalau dia ada leaking, jangan buat dululah, ganti dulu yang leaking. Okey, itu sahaja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah kereta ni bebas selesai sudah. Kita sudah bleeding 4 tayar, dan hasilnya daripada bleeding ini inilah. Boleh kameramen tengok lagi jelas sekali lagi supaya lagi jelas. Okey, ini keadaan dan minyak brake dia. Jadi kita sudah buang. InsyaAllah mungkin kereta ni mungkin boleh dipakai. Dan sekiranya benda ini sudah di bleeding sama juga, barulah kita akan ganti step kedua, yaitu brake master pump. Okey, itu saya perkongsian. Jika video ini ada manfaatnya, ya boleh like, subscribe, like ataupun share ataupun komen. Mungkin ada cara yang terbaik ataupun cara lebih baik daripada saya untuk mengenal pasti masalah-masalah brake pandai turun selain daripada ganti brake master pump. Untuk saya di sini hanya kongsi mana yang saya tahu, bukan pandai, tetapi kita share apa yang kita tahu. Semoga dengan langkah ini kita boleh menjimatkan kos customer. Jangan terus ganti brake master pump dulu, kita try bleeding dan juga buang angin dahulu. Kalau kereta biba okey, kalau kereta besar lah sengsara, mahal kan. Jadi kita buat dulu penjimatan, pastikan tiada leaking, kita bleeding dan buang angin. Okey, itu saja langkah yang saya boleh share dulu. InsyaAllah kita akan berkongsi lagi untuk mengenal pasti komponen serta fungsi-fungsinya dan tanda-tandanya yang lain. Tentu next video lah, mungkin kita akan buat selepas ini, InsyaAllah. Jadi cuma masalah ini kenapa customer datang ini sekadar untuk berkongsi saja. Okey, jadi kalau rasa-rasa video ini bagus, kasih kongsi-kongsi sama kawan-kawan. Mungkin saudara-saudara kita ada biba juga menghadapi masalah yang sama. Mungkin juga ada kawan-kawan kita juga menggunakan biba menghadapi masalah yang sama. Boleh share ini video, boleh subscribe juga supaya tidak ketinggalan dengan video-video saya sekiranya ada saya upload yang baru. Okey, itu saja, sekian. Assalamualaikum.